E sairgúa dai bicí zorurot. Sairgúa dair maze añára tin, sairgúa dair maze añára uggúa dai faiyí de honnúa, mare dai faiyí de, aró dai uggúa no fai añára aijjó. Sairgúa dai zorurot de tin, mare dai uggúa faiyí, híbaré yó lestani dóijje de, ekké zai no farer, uikké zai no farer. Híbaré, híbaye ofen gorí ham gorí no farer, koume sá no de. Ze koumor foicá ola e foicá sip dóijje, hé koum zindigi to cánti faibar nái. Ze koumor elómdar ókkole besa za, hé koum hodí cánti fa de hé nái. Ze koumor átiyar olaye, maincóre hoóic aiyé, bulis aiyé, maincóre fírai no farer, mari mari fíra foribó. Átiyaror fati battin. E mari mari fíraibolla rasta íba tará no far. Híba no far de kiyólla, koumottú zalem bicí uçí giyé goi. Híyan goillé mottor, zalem hodún aiyé híyanore sibi dóri, ar decór gobormentor átot loi, utarare ki gorí féle, mojbur gorí féle. Ei yala bóli añára zete zete ficcá zar goi de. Ek lombor sátor maze mariyar dai zorurot. Dui lomboror maze foicá ola zorurot. Hamin foicá olaye gorí fare de hamin. Buijjó né bái, enekkol. Toi elómdar de siyasotdar gorí fare de ita asé, diplomasi hamin. Ye ziín naki elómdar ókkole siyasotdar gorí fare híine mariyare sá no der. Mariyare les tani dóri roiye. Tará les no tanile ar zon tanabar, tará ficettí bek goron tiyari. Añárar koumor mosol óilde hériya. Te añárar koumor foicá ola, foicá sibi dóri boi roiye. Hé koum zindigi to cánti faibar nái, hé koum zindigi to azadi faibar nái. Kiyólla foicá ola ókkolor hamin, ín goribor ham no. Goribe 500, 1000, añára tuáñra siyasat di dile hono ham de hére hén no. Eggúa eggúa foicá ola ókkole 1000, 2000, 3000, héndilla dargúa dara kini fare de, héndilla foicá ola táa foribó. Gura bosór bosór salai fare de, héndilla foicá ola ókkole sáat diya foribó, héndilla foicá ola añárar Rohingyattú asé. Hín foicá ola hínore hone kobza gorí félaiye, dahañtor dai ókkole kobza gorí félaiye. Te zibá naki ham gorí ibá foicá ola ibá zol no fa. Foicá ola zodi foicá eri no dile, mare kengori mumika zaibo. Ya mare, e mare de ki loi? Mok duwa tin mari faijje, ti duwa guá ter faiye. Militeri duwa guá mari faijje, ti duwa guá ter faiye. E hín loi fakkat diya. Hone mikkattí hone kiye, ar dargúa dara di fare de héndilla gua rasta asé, faiye na añárar mare daiye. No fa. Te héndilla faibolla kucíc goille, tembari mare bicí neli zagói. Faibolla kucíc goijjílam. Kucíc gorí lasor maze, hínore tará fosón, zín naki koumore átiyar fátire sáat der, híine ulda báfi, hín tarálla tará gorédde hoó, hékka báfi aró hamin goittó kiyóre no de. Te no dile sai tai gorédde duriri. Hás gorí ek lomboror maze koumor foicá ola mun diya foribó. Koumor siyasotdar, koumor mariya dai, koumor elómdar. Ín e tin, e sairó dai, ettefak ói zedún ham gorí no fare etodin, añára endilla ficcá za táki ónde, mumika zai no fariyum, ficcá za táki ónde. Ere sáte sáte aró ki, añára dec ziyán asé yián, besa za de dec, kini fare de dec. Zalem ókkole kinile mottor hé hon kini fare, zín naki hókkor bái na zín kini tarare kini no fare. Kini kiyólla no fare de, ítarare foicá ola e sáat no dódde. Zodi foicá ola sáat dito, añárar hók gorí ine tarare kini loi faitto. Tóile asolor maze añára koum ficcá zargói de híyanolla, foila lomborot. Híyanolla bóli hotá de, ze hone ki muúnti aiyér, ítare sáat diba, alhamdulillah, tarare cúkuriya goríba, tattú gom lage fán. Yá tará añára ekká ekká wát wát maille, dur ói, ín ki koum hoó aró. Bicí manúic héndilla héndilla ficcá giyé de manúic bicí asé. Mumikká aiyé, ere añára hodún así yá, ARSA ador muhábbot dahái de manúic hodún así de iniya, ekkattú ekkán hoói, hekkattú ekkán hoói, hítare ar mumikká aitó no di. Ósé híta agile goi, añárálla luksan óibo buli aró añára hodún ARSAr giya mehém muhábbot ola kuwalai diba. E héen, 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 gura maze añára endilla, ta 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 zargi diye, ta ta sora zargi diye, añára buijjó né bái enekkol. Ere lamba hoibar nani, ek lombor koumor foicá ola zorurot haminor maze. Dui lombor ma mariyar zorurot. Koumore birai no faille, koumore buzai no faille, koumore hoiyara mumikká ai no faille, baijja baijja ana gore to iba añára tiya foijje gai. To iba gorí kiyólla no farer, zalem bicí ói giyói, dahait bicí ói giyói, dahaite kini, hókumotore kini aró, salle aró nizor koum, zibáye ham gore ibare, zulum gorer ibare mumikká boitto no der, mumikká zaito no der, enor maze fakka fakka roiye diya. Honodin fúinno né? Fólana añára tonzimolla fólana hono ekkan zagattún edún dargúa dara modot goijjé bóle. Eto biliyon tiya modot goijjé, endilla uggwá rasta aijjó lof fai no fúni no ni. Híin kiyólla hoi no faredde? Híin ziíne goríbo híin, ham híin ziíne goríbo híin de dahañtor fati adde, zalemor fati boni giyói. Ura hókkor ham gorí, añára hókkor ham gorí hoi moridde. Tará hoódde ki, híin hókkor ham gorédde no. Híine hókkor ham gorédde no, híine zalimi gorédde eçé. Hítara zalemor dai ókkole hítarare hékka inzam lagai, maincór dilore ki gorí felaiyé? Fíçai felaiyé. Cótor maze age 95% maincé sáat dito de, foicá gorí loi. Iya mor kéyalor maze 10% manúic ar sára sáat dedde manúic lot fa no zar muhúnti. Kiyólla? Hóra hóra sáat diya bicí zotó nili giyói, hóra hóra ki gan goiya bicí ói giyói. Gomor ki gan goiya ki nai. E tuta fota hoggwá manúic asé de iíniya, siyasat iín tuliyaré de din loi hono here kessú hoódde no. Buijjó né báiyain ókkol? Hás gorí ze hono báiyain muúnti aiyé, ze hono báiyain muúnti ARSA tonzimolla muúnti lami aiyé óile ítarare ek motto zodi oinno kiyóre ek motto goille tarare 10 motto goró, tarare 20 motto cúkuriya goró. Híte ar bele aní fare fán. Foicá ola, foicá ola sine, goribe gorib sine. Zendilla naki áñtile áñti dóra fore. Hene? Zendilla naki cíyari kúrale cíyari kúra dóra fore. Héndilla hodún ham asé diya, ya foicá olatti foicá ola dóra foribo. Folana omuke 200 bosór sana goddiyé. Híba tuañgor di faijjé de. Hé tuañgor híba, ar uggwá tuañgor hoddúr asé híba híte zane. Ó bái, mi folana zaga maze edún diyum, Allar rahámot goijjé diya. Tui sai táibi né hoi, foicá ola, foicá olare mani fare de. Te hér añára gorib gonda hodún zai maze hale tembari mari diye óile, duru inki manúic. Mumikka ailiye galali gore, mumikka nuailiye galali gore hoi, beggún fice zagói añárar manúic. Te yá Allah bóle meherbani gorí ze hono giyé muúnti aile, hono din tembari no mariba. Alhamdulillah bái, Allah tuáñre dibolla toufik douk. Tuáñr héndilla báiyain ókkol tákile muúnti aní do. Hotá iín de hoibá de. Zodi añára ze foicá ola sáat dito, Saudi Arab ze foicá ola gún añára Rohingya asé. E Cina maze ze foicá ola gún añára Rohingya ola gún asé, Rohingya asé. E Dubai, e Malaysia maze ze foicá ola gún asé. Ekzonor foicá dile uddá añára sai hái fura no faribo. Rengunor maze ze foicá ola gún asé, Rengunor uggwá maincór foicá, añára bidecor maze zedún aiccí hín beggún mili zuli hamaile uddá, uggwá maincór tuañgorire añára zurai no fari. Hé dún foicá ola Rengunor maze añára musolman ókkol asé. Te tará ki hoódde ki? Hín hóraf manúic, hínore hono sáat dibo, hínore sáat dile añára uddá basi no fari hoi, hítara hékka bábi Rengunor hékka bóriye. Te bidecor asé de hín hoódde ki? Hín hoódde giya hóraf fati, zenakur fati, zunzuni fati, tuccát gorí dec uldá gorí diye. Hínore hékka buzáiyaró, hínore gumra gorí hékka gorí aijjé. Hono mikká mumikká zani fari de kiyólla, añára de sairgúa fati ettefak nuanor duara ham ín beggún ói aiyé diya. E ARSA tonzim án lami aró, aró ducmon bicí neli giyé goi. Foila de asé ducmon onno fai, ducmon honnúa, ducmon honnúa, ducmon híya onno fai kiyólla. Híya ARSA r fati no nele, dahañt fati ókkol asé hoile ítara ham goródde falla hoi, añára hítarar uore borosa gorí bori, zeto da ibá neille, honnúa cóitan, honnúa dahañt, honnúa zalem, honnúa sur, honnúa gazakur, honnúa nicakur, honnúa zenakur, e ARSA tonzim ibá neili, beggún muúnti aigiyé goi. Beggún zodi muúnti aigiyé goi, dorhar uitará hók ói, uitará hók ói mori zai faribó de, itará batel gune hók kuare batel banai felaiyé. Itará nahókkun, nahók ola ókkol, hók kuale kuale kuale, hók kuale kuale, eddúr mai foóñiccé de añára iya. Buijjó né báiyain ókkol? Ze honó uggwá báiyain muúnti aiccó, aiccé, íbare honódin burai no goijjó. Yián di bosór, 1.5 bosór, 3 bosór agot, bosór 2 bosór agottún, zedún ARSA r muhábbot dahái ARSA lla hoijja goilló. ARSA r muhábbot goríya ziín naki sáat modot din, fice za maze hér bútore hudún asón diriya. ARSA re hondilla añára sáat di de Allah ya de añára zani de. Tuáñra honó no hoóir. Hér bútore mi hudún fica giyóm budiya. E dún hotá ke fúna uore sáat diya aró hoi. Mi hudún fica giyóm, moddol uggwá gori, nasar za hudún fica giyóm hó mane. Tar ar un fica hono no zaibo, tuáñra bábi só na. Toi ya ekkán to fetture. O nai de tuáñra hana mubala. Tara homosto ek dinor maze uggwá Mog óile mari dahár. Dui dinor maze uggwá militari óile mari dahár hoi aró. Foólle guccá hore funnu di boi tái fari no hoi aró, ekkán muúnti aiyé diya. Híya yó age zendilla mehénnot goijjí, hé mehénnot ín aijjó añárattún no neler kiyólla. Ohoman goli giyói de, ohoman aái giyói de. Buijjó né báiyain ókkol? Al eddúr fúre fohór gorí zettarán di fari ettarán, beci sáat di de asé, goijjí de asé, dór foraiyé de asé. Ei, tui edún de, tui edún de, tui engor, engor, héndilla gorí gorí, kobza gorí gorí ham goijjí de manúic beci asé. Ei, hé mehénnot ín añárattún nizottún neli giyé goi. Atíke gom lagilé siyasat na di gúnzai táki eddúr. Te añárattún manúic fúddun asé, dile duk faiyóre fica giyé óile, te añárattún kabel kabel manúic ókkol hondilla fica zaibo, hoddúr dure zaibo, tuáñra só. Hétolla hoóide ze honó báiyain de muúnti aiccé, honódin tembari no mariba. Tare te dok di faro kan no faro, zuban ti nelaiyé, alhamdulillah. Zubanattú nelaiyé de íte honódin nodi no fare. Íte duk cúk hín dibo hámaka. Tar zubanattú neile bóle íte honódin nodi no tákibo. Toi hé báiyore zodi añára zodi aijja Bormar guru ne, sóolo sodíbo ne, eén goríbo ne, híin hoóde añára hoór hoilé, tattú fúnile tattú keén laibo? Meherbani gorí zuban. Ze honó uggúa muúntu aiccé bái, híbare honódin tembari no faribá. Te añárar der manúic fúddonto gúm zai nizam mari giyé hoilé, te añárar tere kabel kabel manúic ókkol hondilla nizam mari zaibo ocántiye. Hé? Yá 2 bosór, 3 bosór age tóri te añára nize social media mazé mata hom gorí felaiyé de. Hé, yá, ibár mazé ekkán matile mati atik kutik guccá uille, dañtor fadiri kessú galai talai gorí dura. Montor ziyán gora gore yían, agor dór ki no gorí, mehénot no gorí de kella. Beci muhábbot ola hodún asé de añárar, beci ador botón hodún asé. Kiyé zongolottú honókiye uggúa fún goijjé hoilé hítar hoilé boli kuwala. Zongolottú uggúa honó uggúa añárar endilla fua uggúa zodi fasilé fún goijjé hoilé, hítar hotá hodúne te uggúa leidar kuwala. E héen goittí goittí tonzim mare saat de ei borat di félaiye ek lombor. Ducmon, dui lombor borat dile ducmon ókkole, e héen mazé tonzim ma táikke boire diya. Na ekká zai no farer, na ekká ai no farer, ekká itará mari feler, uikká óile zale madde Mogol loi fori giyé goi. Toi tará mumikká zaibolla toiyar asé. Tará ficcá ai no farer de, mumikká zai farer, becar hom, ficcá aile to furai der goi. Toi ín gor kiyór duara? E elomdar, foicá ola, e maramari dai. Ínolla buli ín mumikká zai no farer diya. Hóde giya mare yadde hóde sairó fañs hóde ettefak óile de añára hailla dóilla fariyum. Ere mare yadde ere Rohingya te hédun no laibo, bana uggúa óile óibo. Bana uggúa boni hangul óibo. Mare yadde 20-30 no lage. Uggúa kome mare yadde zodi 10-12 ói óile fottí din fosad no furaibo de, fottí din fosad solibo de. Ín añára Mog no, añára Borma no, añára Musolman koum. Añárar bútore ettefak nai de, añára bole añára uwa fore de ettefak añárar tin, ói de kafer zalem ókkol. Buijjó né? Óde, oinno koumottú 10, 12, 13 óde tonzim nai niki óde? Bana Rohingyar hín nek óde, endilla de óde. Rohingya ttu 10-12 óile ki óiye? Ki óile, iya duwa tin óiye de udun híne nuarer, 10-15 óile ki goribo ere? Haro hono mariyo fatta asé né? Iya ettefak, ettefak ói guzorot diri. Zodi ettefak ói ham gore óile, háilla bine ARSA fura giyé. Ettefak ói ham gori ar zodi muúntu giyé óile, háilla bine ARSA fura felaibo tará. Duk kucike tará kinare tará foóñsi no faredde. Hé, hodún mamala mazé, ó tonzim óde aró 10-12 óile ki óiye bole? Kessú no, moribo de. Tará te mari te moribo de. Koum tiya mile uggúa tonzimore saat dibolla beggúne toiyar ó. Zedún dahaite asé, fahaite asé, inor acá fúddon no goijjó, inor nam fúddon no goijjó, inor dahaiti gorát tákok. Allaye tarare hamiyanole kobul no gore, tarare dahaiti goribar Allaye kobul goijjé de. Zalem ókkole zalemi gorát tákok. Tará Bangladecor gormente kini loi aró hoto bosór zulum gori aró tok gorok. Bagor bol bole bole 12 bosór táke de. 12 bosór baade tar gáte ki ói zagói, kuñuror dór giya norom ói zagói. Buijjó né bái, en ókkol? Ar ki hoitó sódde ere? Lamba hotá hoibar nai ni, ze honíkiye muúntu aiyé, ítare welcome gorí muúntu ano. Tembari bani bolla kucíc no goijjó. Lamba sura hoibolla kucíc no goijjó. Añí ettiañ di farir, añí ettiañr boli, uite 30 guru di farer, 30 boli. Uite 400 bica, 200 bica sona guru di farer, 200 bicar boli. Zar boli, tar dam tare diya foribo. Toi añára koum iín no gorór duara koum sesse ficcá zargói de. Añárattú ki asé de? Uggúa Rengunor foicá ola re, añára zodi Saudi Arobor hín, Dubbair hín, Cinar hín, Malaysiar hín, Amerikar hín, beggún hamai zodi uggúa Rengunor foicá ola re añára kini no fariyum. Hé dun foicá Allaye añárar Rohingya koumore diyé. Aijja hé Rohingya híne, Rohingya no kolar, Bangali kola kola Rengunor mazé ekka ekka ki gorédde, kusaf boiyédde. Añárar hoilé aró ki hoór, ekka inkala hoó tará. Tará bóle, giya, ki hoó de, tará bóle Boma Muslim, añára bóle ekka inkala. Añára ekka inkala. Ítar Rengun, suddo Rohingya gune, Rohingya re Rohingya hoó diya. Ítara Arkanot giyé de bicí óile 10 bosór óiye, 20 bosór óiye, 40 bosór óiye, duror mazé ítara yían zai, ekkán zodi Bangali kath faiyé, añára tará ekka inkala hoó de. Tará Bangali kola hoó de añáráre, tará bóle original dec ita. Ze tarár kaátor mazé de Bangali leká ya muúntu aigiyé goi, ya ettú dime tará buzé de, añára edi tarár ki, tarár kaátor mazé, lal kaátor mazé ki lekí hín buzé hoi no fare tará, ya hoi fare diya. Tarár kaátor mazé, lal kaátor mazé Bangali lekí de hín buzé hoi no fare mazé ettú din ói diya. Te ki goríba? Koumor foicá ola esan no dile koum honódin mumkin zai no fare. Ek lombor hotá yián mone rakíba. Ze honó uggúa muúntu aiyér, íbare sáat diba, íbare ki diba, dua goríba, welcome goríba. Hín no goró óile, fakka tákiyon diya. Ya ho bosór, 10 bosór ói giyé de, aró 500 bosóror bútore uddón, e koum, añárar koum, e Rohingya koum íba decót zai fare né sai? Kiyé zena gorí, zena gorér, bol kéle, bol kélar, hé? Nas goré, nas goré, midilim boiya, midilim bar. Héen goré, héen goré, zena goré, zena gorér. Ze koumor uore zena bicí ói zagói, am ói zagói, hé koum azadi fa niki? Hé koumor dua Allaye kobul goré né? Hé? Rukiya asé né? Rukibó hone? Óde óde átiyar tiruká foribó, átiyar tiruká foribó. Ze átiyar daye rukibó, híba Bangladecor kemor maze ki gorí no farer? Hudda salai no farer. Zir naki zalem asé ine, hudda salar de, zena gorí berar de, zena gorí aré bol der, daba biyarire bol der, Mog bagire hána uzai der, hí hone gorer, hí no koumor átiyar daye gorer diya. Zibaye gorí aré uzu gorí faribó, híba munti aine farer. Uzu goillé koumor átiyar daye gorí fare de, beha goillé koumor átiyar daye gorí fare de. Ye koumor átiyar daye beha gorer de, beha maze rifuzir kemor 10-15 ela manúic beha táki roni uzu no fare de. Zodi sóiyi gorí táke bóle aró no fanor né, baijje baijje uzu gorí ar uzu gorí faitto. Koumot hín táa fore, hín no táile ham ekkán munti aine fare. Meherbani gorí Allar waste, ze honikka munti lami aiyer, tare ki no goríba? Etek no lagaiba, tare tembari no mariba, tare sáat diba de, tare ki mocora diba de, tare tarif goríba de, tare dua goríba de, tattú gom lage fán. Ar uggwá foicálare, híte foicála híte, ar uggwá foicála tani are fán. Ya tare añára tembari mari diye hoile, te ar uggwá foicálare zaiyóre mutáin no óibo goi. Te zendilla naki añára nasar fúdur mutáin no, te foicála uggwá mutáin óibo na añáralla buli aró. Kiyólla te eri ijjot no fadde añáralla buli. Añára te ARSAr muhábbot beci ói giyé de. Añáralla buli te ijjot no fadde. Ei hín basar bika ba foribo. Andole gurúfor maze edún tiañ di, edún í hoóde hotá no, í gurúfor maze hoóde kalla, hoóde kalla, ar báiye fúnile cók lagi dibolla. Ejazot asé de tolla córiyotor maze. Allalla, Allar dinolla zita ziti gorí aró sódka goille Allah yíanor maze fosón gorí de, Allah bóle aró hín gurúfor maze hoó za diya. Andole hín gurúfor maze no hoó hangora hoór din. E hát den áte dile baáte hoói no farangói diya foré, hondilla sódka wagaira. Te ere kalla hoó foré de. Añí dile ar zati gom laibo íte dibo. Íte dile uite gom laibo íte dibo, en hoói aró gurúfor maze amfán hoó foré de. Andole hín no hoói gora foré de ham. Kiyólla koumor zeto ham óiye, mojlisor zeto ham gorír, beggúne fúnok, beggúne jozba aiyók aró, fúnai fúnai ham ín gora foré de, andole hín sódka wagaira fúnai fúnai gora foré de no. Toi Allar te ejazot diye hondilla, ói dinor hamolla zit asé, zit gorí fare, oinno hamolla zit goille háram de. Yíanor maze zit goille háram no de yían dolil asé, ejazot asé tolla, yíanor maze hotá iín hoi fare, hoi dan tele, iín udu no hoite añára. Ar cúkuriya, biyaddobi maf gorí de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.